မဟာသမယ သုတ်နဲ့ ဟို သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယ သုတ်တော် စတဲ့ သုတ်များကို ရွတ်ပေးမယ်။ မြတ်စွာဘုရား တရားဟောတော်မူစဉ်က ဒီ ကပိလဝတ်နေပြည် မဟာဝံတောမှာ တရားဟောတော်မူစဉ်က သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယ သုတ်တော် စတဲ့ သုတ်တော်တို့ကို ဟောတော်မူလိုရင်းဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီအခါမှာ စည်းဝေးရောက်လာတဲ့ နတ်ဗြဟ္မာ ပရိသတ်ထဲမှာ တချို့က ရာဂ စရိုက် အရင်းခံရှိတယ်။ တချို့က ဒေါသ မောဟ၊ တချို့က သဒ္ဓါ ဗုဒ္ဓိ ဝိတက်၊ အဲ့ဒီလို စရိုက် 6 မျိုးရှိတဲ့ သတ္တဝါတွေကို ခွဲလိုက်တော်မူတယ်။ ခွဲပြီးတော့က ဒီ ရဟန်းတော်များကတော့ အားလုံး ရဟန္တာ ဖြစ်ပြီးသားမို့လို့ အထူး ဟောစရာ မလိုတော့ဘူး။ လာတဲ့ နတ်ဗြဟ္မာ တွေမှာ 6 မျိုး ခွဲလိုက်တဲ့အခါ ရာဂ စရိုက် ရှိတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များအတွက် သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယ သုတ်တော်ကို ဟောတော်မူတယ်။ ဒေါသ စရိုက် ရှိတဲ့ သတ္တဝါများအတွက် ကလဟဝိဝါဒ သုတ်တော်ကို ဟောတော်မူတယ်။ မောဟ စရိုက် ရှိတဲ့ သတ္တဝါများအတွက် မဟာဗျူဟ သုတ်တော်ကို ဟောတော်မူတယ်။ ဝိတက်က စရိုက် ရှိတဲ့ သတ္တဝါများအတွက် သုလဗျူဟ သုတ်တော်ကို ဟောတော်မူတယ်။ သဒ္ဓါ စရိုက် ရှိတဲ့ သတ္တဝါများအတွက် သုဝတ္တက သုတ်တော်ကို ဟောတော်မူတယ်။ ဗုဒ္ဓိ ခေါ်တဲ့ ပညာ စရိုက် ရှိတဲ့ သတ္တဝါများအတွက် ပုရဗ္ဗေဒ သုတ်တော်ကို ဟောတော်မူတယ်။ အဲ့ဒီ သုတ် 6 သုတ်ကို ဟောတော်မူလိုပေမဲ့လို့ ပထမဆုံး လာရောက်တဲ့ နတ်ဗြဟ္မာများရဲ့ စိတ်ထားကို နူးညွတ်သွားအောင် ဘယ်သူတွေ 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 ဘယ်နတ်တွေ ဘယ်ဗြဟ္မာတွေ ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေ လာတယ်လို့ မြတ်စွာဘုရားက ပထမဆုံး သူတို့ရဲ့ လာတဲ့အကြောင်းကို အားလုံး ပရိသတ်တွေ သိအောင်လို့ မဟာသမယ သုတ်ဆိုတဲ့ အဲ့ဒီ သုတ်တော်ကို အရင် ဟောတော်။ ဒါတော့ ခုခေတ်မှာတော့က မဟာသမယ သုတ်က နတ်များ အင်မတန် နှစ်သက်တယ်လို့ ဒီလို နာမည် ရှိနေတာနဲ့ မဟာသမယ သုတ်ကိုသာ အရွတ်အဖတ် များပြီးတော့ နေကြတယ်။ အမှန် ထိုအချိန်အခါကာလ ဘုရားဟောတော်မူလိုရင်းကတော့ မဟာသမယ သုတ်ဟာ အခြေခံ အဖြစ်နဲ့သာ ဟောတော်မူလိုရင်း ဖြစ်ပါတယ်။ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယ သုတ်တော် စတဲ့ သုတ်များကိုက ဒီ မြတ်စွာဘုရားက ရည်ရွယ်ချက် သတ္တဝါများရဲ့ ရည်ရွယ်ချက် အကျွတ်တရား ရအောင် ဟောတော်မူခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် မဟာသမယ သုတ်ဟာ ထိုသုတ် 6 ပါးရဲ့ ရှေးဦးစွာ နတ်ဗြဟ္မာများ စိတ်ထဲ ညှို့ပြီးတော့ ပျော့ပျောင်းလာအောင် အခြေခံ အဖြစ်နဲ့ ဟောတော်မူတဲ့ သုတ်လို့သာ မှတ်ထိုက်ပါတယ်။ အဲ့ဒီ သုတ်ကို ဘုန်းကြီး အစအဆုံး ရွတ်ဖတ်ပေးမယ်။ အဲ့ဒီ သုတ်ထဲမှာ ပထမ ဂါထာတွေကတော့ ဟို ရှေးက ဆရာတော်ကြီးများက အမွှန်းတင် အဖြစ်နဲ့ ရေးသားတော်မူတဲ့ ဂါထာများလို့ မှတ်ထားကြပါ။ Satehi pañcamattehi jināsāvehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavittehi tathajino paribhutto, sagge kapilavatthusmiṃ sakyāravāme mahāvane, samantā catuvīsatihi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannidhinānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyū dīgharattaṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ, suddhāvāsapabhūtihi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogābhayaukkhātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā Sethāpi nāma balavā puriso samiṃsitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ samiṃseyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ubhejā manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā. Kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesaṃ nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhitavā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhitavā. Nakkhattāni purakkhitvā āguṃ mandavalāhakā. Nakkhattāni ṭhitā devā nakkhattāni purakkhitvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkākarambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahinde deve sabrahmake. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmuṃ passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ. Mahāsamayasuttoti niṭṭhitaṃ. Kipāvi. Pucchāmi muniṃ bahutapaññaṃ, tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ, khiddattaṃ nikkhamma karāpanucca kāme, katthaṃ bhikkhu saṃvaso loke paribhajeyya. Yassa maṅgalā samohatthāti bhagavā, uppādā supinā ca lakkhaṇā ca, so maṅgaladosavipahīno, saṃvaso loke paribhajeyya. Sāggaṃ vineyyettha mānusesu, dibbesu kāmesu cāpi bhikkhu, atikkamma bhavaṃ samijjhadhammaṃ, saṃvaso loke paribhajeyya. Vippacchiṃ katvāna bhikkhunāti, kho taṃ kattariyaṃ gaheyya bhikkhu, anurodhavirodhavipahīno, saṃvaso loke paribhajeyya. Hitvāna piyañca apiyañca, anupādāya aniṭṭhito kuhiṃsi, saṃyojaniyesu vippamutto, saṃvaso loke paribhajeyya. Na so upadīsu sārameti, ādānesu vineyya chandarāgaṃ, so aniṭṭhito aniññāṇiyo, saṃvaso loke paribhajeyya. Vacasā manasā ca kammuna ca, aviruddho samāvaritvāna dhammaṃ, nibbānappattā abhipatthayāno, saṃvaso loke paribhajeyya. Yo vinnati manti nonameyya, akkuṭṭhopi na taṇhiyetha bhikkhu, laddhā parabhojanaṃ na bhaje, sammato loke paribhajeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya, virato cetanābandhanā ca bhikkhu, so tiṇṇakatthaṃ kaṭṭho visaṃlo sammato loke paribhajeyya. Darūpaṃ attano viditvā, no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke, yathātatthiyam viditvāpi dhammaṃ, sammato loke paribhajeyya. Yassānusayā na santi keci, mūlā ca akusalā samūhatase, so nirāso anāsīsāno, sammato loke paribhajeyya. Āsavakkhīṇo pahīnamāno, sabbaṃ rāgavaṭṭhaṃ upādivuṭṭho, canto parinibbuto tiṭṭhato, sammato loke paribhajeyya. Tato sutvā niyamadassī, vaggapaṭṭhesu na vaggacārī dhīro, lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ, sammato loke paribhajeyya. Santuṭṭhajino vivaṭṭacchado, dhammesu vasī paraku anejo, saṅkhāranirodhañāṇakusalo, sammato loke paribhajeyya. Atītesu anāgatesu cāpi, kappātīto aṭṭhacca duṭṭhipañño, sabbāyatanehi vippamutto, sammato loke paribhajeyya. Paññāya badaṃ samecca dhammaṃ, vivutthaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ, sabbupaddīnaṃ parikkhayaṇo, sammato loke paribhajeyya. Atthā hi bhagavā tatheva etaṃ, yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu, sabbasaṃyojanayogavidhivuṭṭho, sammato loke paribhajeyyāti. Sammāparibhajanīyasuttaṃ. Sammāparibhajanīyasuttoti likkhitaṃ ပြီးပါပြီ။ Atthi kataṃ sīlo upasanto niyojjati, dhamme gotama parabhūhi bhusito uttamaṃ varaṃ. Vītataṇho purāpethāti bhagavā, pubbamantamanisito, vimiccenūpasiṅkheyo assa natthi purekkhaṭaṃ. Akkoṭaṇho asanthāsi avigatthi akukkuso, mandabhāṇī anuṭṭhato save vācā yato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusocati, vivekadassī bhaddesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhihāsu amesarī, appagabbho ajiguccho pisuṇehi ca noyuto. Sādissesu anassādī atimānī ca noyuto, saññojjapatibāṇavā na saddo na virajjati. Lābhagamyā na sikkhati alābhe na kuppati, aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugicchati. Upekkhako sadā saddo na loke miñjati samaṃ, na visesi na niseyya tassa no santi usadhā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anisito, bhavāya vibhavāyathā taṇhāyassa na vijjati. Taṃ brūmi upasantoti kāmesu anapekkhiṇaṃ, khandhā tassa na vijjanti attariso vijjatikaṃ. Na tassa bhuddhapasavo vā khiddaṃ vatthuṃ ca vijjati, atthaṃ vāpi niratthaṃ vā na tasmiṃ upalabhati. Yena naṃ vijjaṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā, taṃ tassa apurekkhaṭaṃ tasmā vādesu janeti. Vītaketo amesarī na uccussesu vattate muni, na samesu na omesu kappaṃ neti akappiyo. Yassa loke sukhaṃ natthi asattā ca na socati, kāmesu ca na gacchati save santo niyojjatīti. Purāpethasuttaṃ. Purāpethasuttoti likkhitaṃ ပြီးပါပြီ။ Kuto bahudhā kalahā vivādā parivādā sokā saha maccarā ca, mānātimānā sahapethunā ca kuto bahudhā te raṭṭhiñca brūhi. Kiya bahudhā kalahā vivādā parivādā sokā saha maccarā ca, Vāṇāti mānā sahapetunā ca maccariyā yukta kalaha vivādā vivādā ca te tussahetunā ni. Piyā tu lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke. Āṭṭhā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samprāyānaratā honti. Khandhānidānāni piyāni loke ye cāpi lobhā vicaranti loke. Āṭṭhā ca niṭṭhā ca ito nidānā ye samprāyānaratā honti. Khandho nu lokasmiṃ kuto nidāno vinissayā cāpi kuto pahūtā. Ko domo savisañca kataṃ katā ca yevāpi dhammā samaṇena vuttā. Sataṃ asatanti yamāhu loke tamupanissayaṃ pahoti khandho. Rūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca vinissayaṃ kurute jantuloke. Ko domo savisañca kataṃ katā ca etepi dhammā dvayameva sante kataṃkatī ñāṇapaccayā diṭṭhe ñatvā pahūtā samaṇena dhammā. Sataṃ asatañca kuto nidānā kasmiṃ asante na bhavanti ete. Vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yameतmmataṃ etaṃ me brūhi etaṃ me pabrūhi yato nidānaṃ. Phassa nidānaṃ sataṃ asataṃ phasse asante na bhavanti ete. Vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yameतmmataṃ etaṃ te pabrūhi ito nidānaṃ. Phasso nu lokasmiṃ kuto nidāno pariggaho cāpi kuto pahūtā. Kasmiṃ asante na mamatā matthi kasmiṃ vibhūte na bhūtanti phassā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso issā nidānāni pariggahāni. Issāya paccayāya na mamatā matthi rūpe vibhūte na bhūtanti phassā. Kataṃ samettassa vibodhi rūpaṃ dukkhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibodhi. Etaṃ me pabrūhi yathā vibodhi kiñca nissamāti me mano ahu. Na saññāsaññī na visaññāsaññī nopi asaññī na vibhūtasaññī. Evaṃ samettassa vibodhi rūpaṃ saññānidānāhi papañcasaṅkhā. Yaṃ taṃ abhusamā aggitiṇṇo saññantaṃ pussāma tariṃ abrūhi. Ettāvatekaṃ nu vattanti ete yakkhā suciṃ idha paṇḍitāse uddhahu saññampi vattanti eso. Ettāvatekaṃpi vattanti eke yakkhā suciṃ idha paṇḍitāse. Tesaṃ paneke samayaṃ vattanti anupādisese kusalā vadānā. Ete ca ñatvā upanissītāti ñatvā munī nissaye so vimaṃsi ñatvā vimutto na vivādameti bhavābhavāya na sameti dhīroti. Kalahavivādasuttaṃ. Kalahavivādasuttoti niṭṭhitaṃ. Divāpi Khandhakaṃ diṭṭhipaṭipasāno vikicchā nānākusalā vadanti. Yo evaṃ jānāti sa vedi dhammaṃ idappaṭigho ca makevalī so. Evampi vikicchā vivādayanti paro paro akusaloti cāhu. Tisso nu vādo katamo imesaṃ sabbeva hi me kusalā vadānā. Parassa cedamānanujānaṃ paro maggo hoti nihīnapañño. Sabbepi parā nihīnapaññā sabbepi me diṭṭhipaṭipasānā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhānā santuṭṭhapaññā kusalā mūṭṭhimā. Na tesaṃ kocipi nihīnapañño diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Navāhametaṃ tatiyānti vadāmi yamāhu paro mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimakāmasu tesaṃ tasmā hi paro te paraṃ dahanti. Yamāhu tesaṃ tatiyānti eke tamāhu aññe duṭṭhaṃ vucāti. Evampi keca vivādayanti katvāna ekaṃ samaṇā vadanti. Ekaṃ hi tesaṃ nātūtiyamāsi yasmiṃ pasāno vivade pasānaṃ nānāto tissāni sayaṃ bhūtanti, tasmā na ekaṃ samaṇā vadanti. Katamā tissāni vadanti nānāpavāditā te kusalā vadānā? Tissāni suttāni bahūni nānā udāhu te tekamanottaranti. Na heva tissāni bahūni nānā aññatra paññāya nissāni loke. Yākāsaṃ diṭṭhisu pakāpayitvā tesaṃ vussāti dvayadhammamāhu. Parasāseti vasāsāni hīno tumo saha hoti nihīnapañño. Aṭṭhāsase sayaṃ virago hoti dhīro na koci pālo samaṇesu atthi. Iññaṃ ito yāpi vadanti dhammaṃ aparādhasotthimākevalī te. Evaṃ hi bhiyyo pattullo vadanti sandiṭṭhirāgena ṭhitiyābhiratā. Idheva suttiṃ iti vādayanti nāññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthū nivittā sakkāyena tattha daḷhaṃ vadānā. Sakkāyenevāpi daḷhaṃ vadāno kamettha pāloti paraṃ daheyya. Sayameva so mettakamāvaheyya paraṃ vadaṃ balamasuddhidhammanti dhammaṃ viniccaye datvā sayaṃ samāya ukkaṇṭa lokasmiṃ vivādameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na mettakaṃ kurūte jantu loketi. Cūlabyūhasuttaṃ. Cūlabyūhasuttoti niṭṭhitaṃ. Pibāpi. Ye keci me diṭṭhi paripasānā idameva sessanti vivādayanti. Sabbeva te nindammanvānayanti atho pasaṃsampi labhanti tattha. Appaṃ hi etaṃ nālaṃ samāya duve vivādassa phalāni brūmi. Etampi disvāna vivādayetha khemavippassaṃ avivādabhūme. Yā kāci mātā puttiyo puthujjanā sabbā sā etā na upeti viddhā anupayoso upayaṃ kimmeyya diṭṭhe sute khantīmakarūpamāno. Tiluttamaṃ usotti vataṃ samādāya uṭṭhitā te. Idheva sikkhema atha sotthi bahuppaṇṇitā kusalā vadānā. Pasesuto sīlabbatato hoti pavedati kammaṃ virājetvā. Paccappati pacchayati ca sotthi tathā vīno bhavasaṅkarāmā. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca savecca na vecca na mettaṃ. Sottiṃ asottinti apacchayāno virato care santimanuggahāya. Tamupanissāya jiguccitaṃ vā athāvāpi tiṭṭhañca sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ parā sotthimānodhunanti aviddhātaṇho so bhavābhavesu. Pacchayāmanāssa hi sabbetāni paveditaṃ vāpi pakāpitesu. Sūtupabbāto iddhāyāsā natthi na sakkena vedeyya kuhiñci sabbe. Yamāhu dhammaṃ paramaṃ dhireke tameva hīnanti panāhu hiññe. Tisso anuvādo katamo imesaṃ sabbeva hi me kusalā vadānā. Sakaṃ hi dhammaṃ paripuṇṇamāhu tameva hīnanti panāhu hiññe. Evampi keca vivādayanti sakaṃ sakaṃ sammutimāhu tesaṃ. Parāsase vampayitena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthū hi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnato sammidaḷhaṃ vadānā. Saddhammapūjāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakkāyatanāni. Sabbe vadānā tatthaṃ vā bhaveyyuṃ sotthi nesaṃ bhesattameva. Na brāhmaṇassa paraṇeyyamāsi dhammesu niseyya samuggahitaṃ. Tasmā vivādāni upādivotto na hi sesato passati dhammamaññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke pissanti sotthi. Adekhi se kiñci idamattā tena atiyutvā aññena vadanti sutteṃ. Tattha naro cakkhati nāmarūpaṃ disvā na viññatthāti, idānīmeva kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā, na hi tena sutteṃ kusalā vadanti. Nivesā vāti na hi supinayo pakapito diṭṭhipurekkhāno, yaṃ nisito tattha subhaṃ vadāno sutteṃ vato tattha tattha tassa so. Na brāhmaṇo gabbhamupeti saṅkhā, na diṭṭhisārī nāpi ñāṇabandhu, ñatvā ca so sammutiyo puthujjanā, upekkhati upagaṇanti maññe. Viccajja khandhā munindā loke vivādā jātesu na veghasārī, sante asantesu upekkhako so anuggaho uggaṇanti maññe. Pubbasave hitvā nave akupphaṃ, na khandhaku nāpi nivessavāti, sa vippamutto diṭṭhigatehi dhīro, na limpati loke anatthakārahi. Na sabbadhammesu vijjeti bhūto, yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā, sa paṇṇabhāro muni vippamutto, na kappiyo nūparato, na pattiyoti bhagavāti. Mahāvyūhasuttaṃ. Mahāvyūhasuttoti niṭṭhitaṃ vibhāvi. Uttamidaṃ ādesa bhaṇḍu vivekaṃ sandhipatiñca mahesi. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupādiyāno lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ papañca saṅkhārāti bhagavā. Mandā asmīti sabbamupārūpe. Yā kāci taṇhā ijjhataṃ tāsaṃ vinayā tathāgato sikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhijañña ijjhataṃ athavāpi bahiddhā, na tena mānaṃ karubbhetha, na hi tā nibbutī sataṃ vuttā. Seyyo na tena maññeyya niseyyo dvāpi salikkako, puṭṭho anekarūpehi nātimānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Ijjhatameva upasame na iññato bhikkhu sandimeseyya, ijjhataṃ upasantassa natthi atthā kuto niratthaṃ vā. Majjhe yathā samuddassa ūmino jāyati thito hoti, evaṃ thito anekassa uddhaṭaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Akittayī vivaḍḍhacakkhu dakkhī dhammaṃ parisayaṃ vinayaṃ, paṭipadaṃ vadehi bhaddante pātimokkhaṃ athavāpi samādhi. Cakkhuhi neva lolassa kāmakathāya āvaraye sotaṃ, daseca nānugaccheyya na ca mamāyetha kiñci lokasmiṃ. Asinā yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, dviṃsa nābhijapeyya purvesu ca na sampavedeyya. Annānamatthopanānaṃ dhāraṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ, laddhā na sannidhiṃ kariyā na ca parittāsetāni ālapamāno. Kāyena bāḍhālolassa virame kukkuccaṃ na bhaṇiseyya, athāsanesu vicchinnesu appasattesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ bahulaṃ na kareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī, santimāyaṃ hasaṃ khittaṃ methunaṃ vibhājaheyyassa vibhūsaṃ. Ātappanaṃ supinalakkhaṇaṃ no vidahe athopi nakkhattaṃ, viruḷhassa gabbhasākaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnameyya pasaṃsito bhikkhu, lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pesuniyañca panūdeyya. Kayavigahena tiṭṭheyya upavādaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, kāme ca nātisañceyya lābhakamyā janaṃ na labheyya. Na ca kinnitā kariyā bhikkhu, na ca vāsaṃ payuttaṃ vāteyya. Pakāpiyaṃ na niṭṭheyya, kaṭṭhaṃ veyyāhīkaṃ na kaṭeyya. Bhojavise na niyetha, sampajāno tathāni na kayirā. Atho jīvitena paññāya, tilapatena neyyamatimaññe. Duṭṭhavā rucito bahuṃ vāsaṃ, samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Parusena na paṭivijjānāhi, santo paṭisetiṃ karonti. Etañca dhammamiññāya, vichiṇṇaṃ bhikkhu tadā tato sikkhe. Santīti nibbutiṃ ñatvā, sāsane Gotamassa na pamejjhi. Abhibhūhi so anabhibhūto, dakkhitānaṃ anītihamattasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane, appamādo ca jānamattamanussikkhe-ti bhagavā-ti. Tuvaṭaṃ tuvaṭaṃ-ti niṭṭhitaṃ. ပြီးပါပြီ ဓမ္မမိတ်ဆွေအားလုံးခင်ဗျာ၊ နိုင်ငံကျော်ဓမ္မကထိက ဆရာတော်ကြီးများ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်များကို CD လေစာဓာတ်ပြားများဖြင့် ဝယ်ယူပူဇော်လိုပါလျှင် အမှတ် 163 ဒိုကွန်တက်လမ်း စူပါဟိုက် တေးတောင်ကုန်းတွင် ရောက်ရှိနိုင်ပါကြောင်း။ ဖုန်း 0125